Tugochaka kurwase kaunti ya Nyamira ritukari murioka maiga yegetasene kiga kya Getembe kumurikira umwarimu oyomo w'esukuru ya Nyanchoka Comprehensive gotoka se kaunti ya Nyamira oyogenda konyora bubwene bwae maiga yogotigerwa chingoma se kagerengani umwarimu monne bw'esukuru yo hanyarte koba gakomo bosega konyara koba gakomo chabite kubwatekana nere konyara koba gakonyorwa asogoikirania emiroberio y'esukuru yo nigo ritukuri rero omo executive secretary bwe ekyombe kya NAT kurwasoro sagire kaunti ya Nyamira esokire na konyara koba kagokwandira engane yo asasabire abarimu nabo ebyombe ao n'abananchi bagendere koba batwerero kero ebyombe biri gukora obutuki byachakire obutukiri morioka gwechikomanya niki kererete egakore kyokone kyo injomo nagerwa abarimu orosagirwa Nyamira rwa KNUT ke orosagiro rwa Nyamira South na Nyamira North sub counties amangana nare abere kagotara so mutandao igoro yo mwarimu monene Onyanchoka nganaite to mwarimu akamumisa mono baka karwale kerengo adare kwenyara inje buno monogeri nando mo gaya ni bwa barimu abonse na temire gukora utabiti yane bakana to medabantu bane ground ese school bamanyanga ngikegendererete monto tigakire tururibaga ochunguze koro omuri juito okorogna the Teacher Service Commission oyo dorigete gas nagende to chunguze na mwe na kwa mapema CID njachi eto nagende to chunguze na entu abanyene ko to chunguze eto erenke toke na igura mangana manga kono kwanu na balimu abaito ba TSS ngi balegire na balimu ababanene nduta eto manyama ngana ayu na konya kwana na mahene balegire usenati ikobono nduta kitumangana mangana goeta